Oldu mu? Eyde, devam et. BMX ol velosiped sportu bola. Velosiped menен yarışıu, uzашıu, trampolindan ыргуу. Onu Amerikala oylap сагаргандар, яш үсмүрдөр. Улардын ата-әсәләре мотоцикл менен йөрүгә рөхсәт итмәгәч, улар велосипедка күсеп ултыргандар. Әйе, рөхсәт итмәйдәр. Төн буе ары-бері сабалар. Касан үзләре йоклайдыр инде? Бuna күрәһең бит. Велосипед бик һәйбәт нәмә. Ярай, ышанам. Әйдә, теге якка икмәкте алып барып куй әле. Ул спорттың әле стрит, флампурт дигәндәре бар әле. Ул нәмә була инде? Стрит. Ул урам буйлап велосипед менән ярышып йөрү. Ары сабып бару, бире сабып бару. Алдыла яткан, камасалап яткан әйберләрне аша ыргып сыгу. Баскы суйлап менеп, унан ыргып төшү ана шул стрит була инде ул. Бuna Флантланд инде уныһы. Ул велосипед менән төрле бейеүләр башкару була. Бейеүләр? Әйе, велосипед менән бейеүләр башкаралар. Улай булгас, ул куркыныс түгелдер да? Ул бит яһалмакы кыланышлардан гына тора. Тура гына йөрергә булалар да. Улай да бит удышырга була. Олайга кызык түгел дә ул. Хәтерләйһеңдер әле. Калай бит баласакта велосипед менән нәмәләр генә эшләмәй торгайнык. Әгәр дә мин шулай ук артабан шөгыльләнә башлаһам. Исемдә, һин минем матур күлмәгем белән бысракка ягып кайны. Ул минең иң яраткан күлмәгем ине. Унда мин гаепле түгел дә инде. Унда бит караңгы булды. Өй тулаһы хәрендәшләрем миннән каз көттөрәләр. Миннән иптәшләрем көләләр. Я, хәзер инде искә алырлык калды. Һин миңа әйт, ниндәй яңа уйдар бар унда? Унда яңа язу юк. Кисә язылган язу гына. Бuna. Әйдән. Бuna. Дөньяла иң авыр авыру уйлану. Ул авыруды һавыктырып булмай. Нигә уйлана ул авыру? Бuna һин бит уйланаһың. Һин уйланмайһыңдыр да ул. Гадәттәге кешеләр бит уйлана. Уйлану да һәйбәт. Бuna кайсы бердә күпме уйлайсың шул тиклем эшең катмарлана бара. Бер нәмә лә уйларга кирәкмәйме? Абылайга нәмәләр эшләргә булһа ла мөмкинлек бар гый. Өченче көн нәмә булган? Мин соң булгансы көл булайым. Элегрәк нәмә булгайны? Бuna бында бәхетлеләрнең гомере өмет менән тулы. Бәхетсезләрнең ул хәтерләр менән тулы. Әллә һин уны бәхетһез дип уйлайһыңмы? Юк. Кемдер бәхетле, кемдер бәхетһез. Ул бит яртылаш. Без бәхетһезме инде? Нигә? Без бит хәтерләр менән яшәйбез. Һинең бер дә өметең юкмы ни? Бар. Олай булгас. Әйдә, бөтәһе улла инде. Әйдә киттек. Әйдә, кайда? Бунаһын. Хәзер. Менә булай, бында тартайык. Я, нәмә анда? Бер нәмә лә юк. Әйдә әле, һин миңа һава торышын күрһәт әле. Нисек карайдар уны? Әйдә әле, иртәгә миңа Хәзер. карагатты йыярга була микән, юк микән? Ул явай гына. Хәзер беләбез. Әйдә әле. Бuna ул. Да. Buna qara. Buna 3 gün boyuna Anlamadım. Был нәмә? Нәмәһен аңламайһың инде. Бuna бул. Аңламадым, был кем? Кайдан беләйм? Нисек инде кайдан беләм? Һин килеп утырдың, ул килеп сыкты. Әйтәм дә көндә килеп утырып погода карайһың. Был кем? Аңлат миңа. Ул элек бит юк ине.
Һин килеп утырдың, ул килеп сықты. Һин үҙең погоданы ҡарайыҡ тип һораның да инде. Һәм погоданы ҡарайыҡ тип һораның, был кем? Етте. Башланырға кәрәк. Иҫ китәрлек 2 көн күренмәне бит, 2 көн сыҡмаған. Ул әйткәйне бит. Уларҙың ниндәйҙер ярыштары булырға тейеш тип. Әле һаман бөтмәне микән? Юҡ инде. Әйҙә, фотоларын ҡарап алайыҡ яғынан. Әйҙә. Дигәндәре бик һәйбәт нәмә икән. Бына үҙебеҙҙең эргәлә булмаһа ла, уның ҡалай йәшәгәнен, нәмә кисергәндәрен үҙебеҙҙә белеп торабыҙ. Бына Мәрйәмдең дә ҡыҙы ҡалала бит. Ҡыҙының ҡалала нисек йәшәгәнен, нисек эшләгәнен, шул интернет аша белеп тора. Бик һәйбәт нәмә интернет. Ә шулай да күңелһеҙ интернет. Не улай тиһең? Бына уларҙы күреп торабыҙ, нисек йәшәгәндәрен беләбеҙ, ә улар менән бит йәшәмәйбеҙ. Бына ҡоштарҙың осҡанын ҡарап тораһың, бик күңелле матур осалар. Ә улар менән бергә оса алмағас, ул бит күңелһеҙ. Һин ашайһыңмы әле? Юҡ. Ә улай булғас, йыйыштырайым инде. Һин бәлки телевизор ҡарап алырһың? Юҡ, мин бында ултырам әле. Кил әле. Бына, килеп сыҡты. Бик яман. Бына күрҙеңме? Көйә башлағаным. Һәйбәт булған. Нәмә яҙыр икән, һин ҡарап тор. Мин хәҙер. Ярай. Тороп тор әле. Нәмә булған? Уның бит статусы алышынған. Ул нәмә була? Ул уның уйҙары була инде. Иң мөһиме, үҙемдең ҡәҙерле кешеләремә асыу итмәҫкә, ғәфү итер өсөн уларҙың бер йылмайыуҙары ла итә. Менә шул. Ул нәмә була инде? Белмәйем. Бәлки ул яҡшы кеше булалыр, барыһын да ғәфү итә беләлер. Уның ниндәйҙер бик ҡәҙерле кешеһе бар, бик яҡын кешеһе бар. Ул уны асыуландырған, йәберләгәндер тип уйлайым. Юҡтыр. Ҡәҙерле кешеһе киреһенсә уны йәберләгәндәй булған. Менә былай итеп яҙыу кемгә кәрәк инде ул? Яҙырға була бит инде. Эштән килдем, йыуындым, ашаным, эстем, йоҡларға яттым тип. Был нәмәгә кәрәк, кемгә кәрәк? Кемдәр ҡәҙерле, шулар өсөн кәрәк була инде. Белмәйем, аңламайым мин, барыбер аңламайым. Әйе. Минең йөрәгем урынында түгел, мин шылтыратайым әле. Юҡ, шалтыратмайһың. Уңа ял итергә кәрәк. Уңа иртән саҡ таң менән торорға кәрәк. Ә һин ашайһыңмы әле? Юҡ. Улай булғас, алайым әле. Хәтимә
Апайға шылтыратқайным, ең әләттім енді. Я, нисек яшайһың? Һәйбәт булған, һәйбәт булған. Беҙ ҙә яҡшы. Атайың телевизор ҡарай, әле мин ҡарағаттарҙы йыйып китерҙем. Һеҙҙең ярыш булған. Нисәнсе? Өсөнсө булғас. Ниңә машинаһы менән йөрөмәй? Машинаһы бар да уның. Ел. Ниңә ел? Нәмә ел? Мотоциклда, велосипедта, иң мөһиме атта йөргәндә, ул үҙең беләһең ел. Велосипедта йөрүҙең бик яҡшы сифаты бар. Ул һауа, ул ел. Ул иреклек. Иреклекте тойыу, ул шул өмөтөңдө тойыу була инде. Кемгә һөйләймен? Һин бит шул бысранган күлдәгеннән башка бер нәмәне хәтерләмәйһең? Исемдә булмай ни. Урмандарҙың матурлығы, сәскәләрҙең хуш еҫтәре, урман араһында үткән ваҡ ҡына тыҡрыҡтар барыһы ла иҫемдә шул.